Hi guys, maupay nga hapon. Adi ako yana ha CR. Maglilimpyo ako han amon CR. An amon gamit amo la ini kay siyempre amo gud pobre ini. Uunahon ko pagtrabaho, ako nabubusan dan tubig, oh. Bubusan ko. Tapos, ako susugad ito. Oh, guba na rin an amon bowl, oh. Sugad ito. Waray la gloves kay sus, waray nakapalit kay ano man, pobre man la. Sugad. Pobre la ini nga bowl. Una pa ini, kadaan pa ini nga amon bowl. Kay ini nga balay, puro man ini. Sugad. Susugad la ako ini maglimpyo han amon CR. Sugad ini. Waray ako gloves, kay ako man la nauro dinhi, kay ako man la nga usa, ako man la nabibilin. Sugad. Sugad ko la ito. Ay, inuuna ko an bowl. Tapos, siyempre, kahit papaano, naghuhugas ako. Waray ako magamit han gripo. Sugad ko la ito. Kay kuan ako. Unahon ko an, kuan, mga wall. Sugad ko ito. Sugad ini. Sugad. Amo ini amon kuan dinhi, CR, ha. Puro. Diri na la ako nagkukuha, kay ako man la na-CR. Kamo to nagadlay ito, kay ako man la na usa nagsi-CR. Pero kon damo kami, although, maghihimo gud ako ito hin paraan na, kuan, kay iba-iba ba ito? Mapit an sarili mo tae, kay bisan to, kuan mo, kuan la ito. Amo ini ako mga gamit, oh, natumba na. Gamit ko, ako la nagamit ini dinhi. Ito. Sugad ko la ito. Ta, ako na magamit, oh. Pinobre gad la ini. Ta, guba na ngani, oh. Ang sa mga tubig. Chlorine la ini nga rinse powder. Kay maaram ka na, waray paralit. Una ko an bowl pag kuan. O, una ko an wall. Ngay-an. Ito, sugad. Ito. An usa ka bulan, dani la tagduha la ako nalimpyo. Kay ako man la nagamit. Oh, tamo, pobre. Water faucet la ito na ako nigamit. Kay waray man kami dinhi shower. Kay siyempre, pobre la. Ini, amo ini. Sugad ko la ito paglimpyo. Ito, guba na ito na amon bowl, oh. Wala pa kaliwan ni kay anong tama, nag-ukoy pobre man. Hala ito. Adi wall. Sabon na ito ng powder chlorine, amo la. Amo la ito na ako. Na ako sa pagpalit para malimpyohan la ini an amon CR dinhi. Ano ini? Hala ito. Waray la, waray la, kuan, gloves kay. Gloves ko la nagamit. Sa ako man la hugaw. Usa ka bulan, kaduha la ako naglimpyo. Ini nga tiles, hadto pa man karaan man gud ini. Diri basta-basta. Di ba niya nga kintab, usa la ka, usa la nimo ka, duso han imo kamot, limpyo na ini, kay may giha, oh. Dugay basta, imo ka, ano, dugay, matanggal, oh. Ada pa ngani, babalikon pa. Oo. Duso-duso system la ini. Kay, kuan la ini nga akong gamit, pinobre. Oh. Tao.